Maka-aksyon, aldaw kitang nyan partner nin Martes, tabang legal kitang nyan, issue na naman subuot nin panraraot an sa tuyang tutukaron partner. Panraraot? Panraraot. Ibig sabihin partner, ika, may sinabi ka nin maraot sa kapwa, syempre, so kapwa man nakulugan partner. Kumbaga pakaraot. Pakaraot. Ayun. Makakaibatan ko niyan partner, ang nagre-reklamo si Nanay Alma Madilar. Sabing paninirang puri. Yes. Yan. Siyempre partner, yaon man ko ta nadigdian sa iyang esposo, alagad partner igwanin kamatean, kaya siyempre partner marepresentar ang sa iyang esposa si Nanay Alma asin an sa iyang aki yaon man nigdi. Sige. Pero partner, si Ella May, tama, Ella May Buston, ang Yan. aki ni Tatay Michael Buston. Yan, Boston. Boston partner. Kano Ay, pagre-reklamo ninda. Ano daw ninda si Boston Celtics, ano? Iba man ito partner, sa basketball man ito basketball partner. ito, sige. Ang reklamo ninda partner, pigrarautan kan sa indang mismong punong barangay at sa indang pamilya. Gusto mong sabihin ang nagpapakaraot sa kapitan mismo? Pero ini partner, may relasyon kay ini partner sa sarong insidente na nangyari man duman sa mismo nindang barangay. Sige. Tanganing mas masabutan tangon yan partner, kaulayon ko si Nanay Alma. Maray na pagkahapon tabi Nanay Alma. Kay Nanay Alma muna, ayan. Maray na pagkahapon Nanay Alma. Marina po na. Pakirani lang po kan mikropono. Taga saan ka Marina mo, Manay Alma? Taga-Baskaran po. Baskaran, Daraga, Albay. Opo. Ngunyan tabi na ay, si Tatay Michael, ang sa imong esposo, ang sa imong agob, igwa po ininin pigpaabot na reklamo. Makiistoryay daw po kami, ano itong binabanggit ni Tatay Michael na panraraot da po, nakulugan ang buot niya, dahil sa namensyonar ka ining kabarangay kapitan? Ang nalang niya po duman, so pigtaram na ano kami, ano ito? Petition po kami sa Maroroy. Dahil man duman sa Muya nagpetisyon. Tapos nga naman, sa Baskaran naman daw, petition naman daw kami kahit ito, nagbalik naman daw kami. Dahil man kami pwedeng i-petition kasi sa dirindang daga ito. So, ibig sabihin po, Nanay, sa sarong barangay na ginikanan nindo, ang sabi ni Kapitan, pinitisyon ka mo, ngunyan niyaon naman ka mo din sa presente nindong barangay, pinitisyon na naman ka mo. Iyo po, pero dahil man po ito totoo. So, kamo dati naka-star sa Maroroy? Opo. Okay. Anong klaseng petisyon po yan, Nanay? Pinitisyon ka mo dahil, Dahil mga petisyon baga sa barangay. may mga rason na yan, partner. May petisyon na nagpirma sa mga tao na dapat magali na ng mga tao. Oo, Hindi pinitisyon, nakapirwisyo. Dahil man. Anong klaseng petisyon Dahil po man yan? po Nay? duman, So, dahil man, sa mga tao, dahil man nagpirma. Warang petisyon. Aha, Wala warang po. pigpirma. Pero ano kuta na ito? Dahil ba, igwa ka mo ning nangyaring panriribok sa barangay? Ano po? Wala man po. Oo. So, ito lang ang piga. Gusto nindong i-clear man kay Kapitan. Pero nababanggit mo na wala man nagpirirma. Wala man po. Oo. Pero ano kuta na ito na nakaabot sa Indo? Anong klaseng pagpetisyon yan? Hindi ko po yan aram. Pero manak sa itong da isa. Basta istorya sa naman Opo. na kamupig petisyon. Opo. Ini si Kapitan, ini kan arong barangay. Barangay Baskaran, partner. Yan po, di ko man yan aram na. Aha. Tang nakaaram po kang sa agom ko. So, agom. Ining aki mo, may pagkaaram, ne? May pagkaaram ka? Digdi sa istoryang ini. Oo. So, ano ining nababanggit ni Papa Napakaraot mo? laban sa Indo? Pas and pas na po kay ito sa Aha. pamilya ninda. Tapos, kaso rin iyan naungkat na medyo Noong Agosto 16 po. ngunyan pa lang na Nung Agosto 16. pesta po. Opo. Okay. Tapos, so sabing pig-petition kami sa Maroroy, ang pangyari po ito, nagparebok sa tugang ni Papa sa pinsan mismo niya. Nga nan, sabi ng tagsadiri nung balay, magali ngaya sa tugang mo or kamang magali. Bilang ipangod ni Papa, so nagparebok, hindi man ni Papa kayang palion. Kaya kami na sana sa pinali. Kamo na lang nagali sa Opo. Maroroy. Pero dahil namang kipetisyon na nangyari. Wala po. Okay, pagkatapos, anong nangyari kang pizza 16 naman? Kang piyesta? So pangyari po itong nung pesta, tungkol na po ito kay Kuya. Aha, si kuya mo na... Pauli na po ito. Dito nag-agi sa village, dito sa truck. Nga na, paglas ni Kuya, nagbakal ning duwang stick na sa gerilyo. Pig 3 pa na lang po si Kuya. Kang Kaan? apat na lalaki. So duwa daw po kulot na long hair na masarig ang lawas. So, iyan so pinangyarihan. Opo. Ayan. Iyan so lalaki, partner na nasaksak subuot ni kuya mo. Opo. Yan pong video yan, diyan po kami ni Agum na nagadalagan man po. Pinurutol kaya sa video. Pinirotol so video. Iyo po. Aha. So, ibig sabihin, dyan nagpuon so statement ni Kapitan about kay papa mo Opo, sa petisyon. sa petisyon. Na ang minaluwas na garo ang istorya na kamo pirming paribok.
Opo. So actually, partner, may interview kita kay Tatay Michael na talagang makulog ang buot ni Tatay Michael duman sa nabutasan na impormasyon na ining pamilyang ini, ito nga ning si Papa niya, talagang pinitisyon sa barangay. Oo, kaya ang pinakakuan nga ni, ang pinaka istorya na kaya pigpipetisyon ta mga paribok. Aha. Ayun. Istoryanta ka lang, partner, kasi arog kay ni si Tugang Inda, si John Michael, nakasaksak, partner. Nagkaigwaning insidente ning pananaksak duman sa barangay. Kapestahan ka to, di ba? Opo. Sabi ni kuan trinipan. Opo, pigtripan. Pigtripan. Anong klaseng pagtitrip iyan? Pigburungag po, tapos pig-uri-uri si kuya. Aha. So, ibig sabihin, na-provoke si kuya mo, kaya nagkuha siya ning kutsilyo. Opo, nakasanit na daw po siya. Nakasanit na. Yaon ba ka mo sa insidenteng itong pangyayari? So, duwa ko pong tugang. So, pangyari na po yatong nang saksak ni kuya. Ako na po ang nakailing abos na pangyari po. So, yaon ka mismo. Opo. Okay. Ngunyan, partner, tanganing mas masabutan ta, partner, ini. Kaulayon ta daw si Kapitan. Kasi, ini, partner, ano kay ni, pigsasabi kang papaninda, na dapat nga, dahil mo man nga ito sinabi Kapitan, kasi out of context man nga ito, pig-interview nga sa mo, manungod nga duman sa insidente. Pero ang nababanggit mo nga, medyo iba. Oo, nagaro baga pinaluwas na kaya sinda napapahali sa sarong lugar, ta paribok. Correct, na-deprive. Maray na Sige. pagkahapon tabi, Kapitan, Domingo Yes, Madrideo. good afternoon. Kap, maray na pagkahapon niya akong tabi digdi sa programa, ang pamilya tabi ni Sir Michael, ini tabing suagom, asin suaki. Ngunya, dahil makababa Yes, digdi si madam. Sir Michael dahil igwaning kamatayan. Kap, gaano tabi katotoo na sinasabi mo da tabi na pinitisyon ining pamilya duman tabi sa sarong barangay, asin dyan man tabi sa ibong barangay? Actually po, ma'am, hindi ko sinabing pinitisyon. May nagkapagsabi, hindi ako mismo nagsabing pinitisyon sila dahil galing sila sa Maruroy. Maroy. And then, syempre, wala naman ibang uuwian. Nandito yung lupa nila, yun ang mother niya. Di syempre, dito sila titira sa akin. Okay. Sa barangay. Sa Baskaran. Opo. Opo. Pero, Wala naman akong sinabing pinitisyon. Opo, pero ano po yung pagkakakilala nyo po dito po sa pamilyang ito? Kasi may nababanggit ka daw po, Kap, na ito po ay, ang pamilyang ito ay medyo, meron na ginagawang kaguluhan sa isang barangay. Sa Bicol, mga paribok. Paribok. Nung magasakon, mayroon, sabihin natin mayroon, pero naayos ko naman. Naayos naman, opo. So, kap day ka man Yes, ki sir. day ka man ki ngayasog arugan piga akusar kan pamilya kini napigpapakaraot mo sinda. Kasi tabi, Kap, medyo bako da ang magayon tabi, so naging luwas kan impormasyon na arog ka to, so binutasan na tataramo na sinda da tabi, pinitisyon, paribok sa sarong barangay. Wala man po akong sinabing ganyan. So wala daw po, Nanay Alma, wala naman daw sinabi tabi si Kapitan. Baka narinig lang nila sa ibang tao. Pero hindi actually mismo akong may sabi niya. Ayun. So clear po sa inyo na hindi daw si Kapitan. Opo. Hindi ako, paano ipipetisyon ko, nandyan yung lupa nila. Opo. At saka Hindi yung naman ako dapat na magpetisyon. Opo. At saka yung kwento Kap na pinitisyon sa Maruroy, hindi ikaw ang nagsabi kundi nakwento sa iyo. Paano magsasabi? Hindi naman pwedeng magsabi noon. Ayun. Nakwento lang sa'yo, sa'yo. Kap. Yung ibang tao, naririnig lang siguro nila, pero hindi galing mismo sa akin. Ako ang Ayun. nagsabi na ipinitisyon. Oo. Dahil kung alam kong gano'n, pati dyan sa akin, hindi ko na rin sila tatanggapin. Ayun. Oo, di ba? Pero bilang Paano po ng tinanggap barangay sila? Kap ng Barangay Baskaran, kumusta man talaga po itong pamilyang ito? Para sa akin, okay man. Pag sinabi ko naman na, halimbawa may problema, pinapapunta ko sa barangay, napunta naman. Inayos naman yung mga problema nila. Ibig sabihin na bigay din ng respeto po sa inyo bilang ama ng barangay. Oo, kasi nung bago nga mangyari yan, pumunta pa yan doon yung ama, nakiusap pa nga sa akin, sabi niya magtatrabaho daw yung anak niya si John Michael. Kailangan daw niya ng barangay clearance. Tanong ko, saan magtatrabaho? Sa daragaan niya, kailangan daw yung barangay clearance. Inisyuhan kong barangay clearance para makapagtrabaho. Oho, so siguro Kap, nasaktan lang siguro yung pamilya. Sana hindi ko na sana bibigyan.
So maliwanag pala Nanay Alma, wala naman sinabi si Kapitan. Wala Malinaw na akong po sa sinabi. inyo. Sino po nandiyan? Opo, nandito po Yung yung ina? asawa, si Nanay Alma at yung Ah, anak, ah. for in behalf po ng kay Sir Michael kasi Dahil meron pong masakit daw karamdaman. yun. Pupunta na nga yan doon sa akin. Naikwento na lahat yung pangyayari tungkol sa kanila. At doon nga, nirecord ko rin. Ang sabi niya, ito hindi daw makakakuha si Michael dahil may sakit daw yung paa. Opo. So, yun man lang po, Kapitan, at least nalinawan po sila na hindi po nanggaling sa inyo ito pong lumalabas na Hindi po galing impormasyon sa na akin yung pinitisyon daw po. sinasabi. May narinig ako, pinitisyon, pero hindi ako ang may sabi na pinitisyon. Kung ako magsasabi, di siyempre, ipipetisyon ko dito sa akin. Hindi ko naman gagawin yun. Dahil Ayun. nandito yung lupa nila. Opo. Opo. May So- advice ka po, Kapitan, para sa pamilya. Sana ang paniwalaan nila, ako mismo, hindi yung iba. Kaya kung may naririnig sila, puntahan ka, Kap. Opo. Yun. Very accessible naman siguro si Kung Kap. may reklamo naman sila, palagi napunta naman sila sa akin eh. Opo. Maraming salamat po, Kapitan. Mabuhay ka Yes po. po. Yes po. Thank you po, Kapitan Domingo. Okay. So, ayan po, Nanay. Wala daw pong sinabi si Kapitan. Maliwanag na po tayo doon sa parteng yon. Opo. Tanggap nyo po yung paliwanag ni Kapitan? Opo. Opo. So, alam mo, partner, meron pa itong isang issue kasi yung kapatid nila nakakulong ngayon, partner, sa DSWD, tama? MSWD sa Daraga. Sumuko na ba? Kahapon. Pero po pinalabas siya, doon siya sa amo niya. Pinalabas, naandun na siya sa amo nyo. Ay, sa amo niya. Sa amo niya. Bakit ilang taon na ba, partner? Mga 17 18 po. anyos. Oo, minor de edad, partner. So ngayon, meron pa silang isang concern, baka pwede nating maisingit mamaya kay Attorney Butch. Okay, kaya Alright. dyan lang kayo mga kaibigan. Sa pagbabalik natin, alamin natin yung paano ba pinipetisyon. Although lininaw na ni Kapitan, ano ba ang mga dahilan para ipetisyon at ano ba ang epekto ng petisyon sa isang pamilya. Yan. And syempre, partner, may dagdag silang katanungan mamaya, partner. Mapatungkol naman ito doon sa kanilang kapatid, sa anak niya lang si John Mike. Partner, makakasabay tango niyan ang sa tuyang gwapo mo, simpatiko partner na abogado. Syempre, counselor na ngunyan, kan syudad kang Legazpi na iba. Counselor, Attorney Butch Lucila. Attorney, Counselor, masarap na hapon po. Masaram na hapon. Good afternoon, Mr. Siram at Remy, asin sa gabos na nagadungog sa tuya digde, asin nagailing sa tabang ora mismo. Although nagpaliwanag na subago tabi, Attorney Counselor si Kap na dayman siya nagpakaraot or dayman siya ninlak na Dayman petisyon. siya nagtaram Pero na para may lang sa karaman kan petisyon. publiko, ining usapin or ining issue kan petisyon sa barangay, sa ini naglalaw, ano ang mga rason para ipetisyon ang sarong pamilya and ano ang epekto ka ining petisyon na ini? Ano ang bisa ka ini? Petition para sa info ini. Oo, petisyon Halimbawa, na sa parang sarong barangay, tanggalon. sa sarong barangay, ngaya kamong pamilya nagpetisyon sa mga kataraning na kamo maghali na dyan sa barangay na yan. Ano ang mga pwedeng dahilan? Pirmi ko yung nadadangog attorney sa barangay. Barangay kani papetisyon na, paliw na. Paliw na. Parang sa Pahaliw sarong na. sako bagang kamatis, partner. Ibuang yan ng sarong bulok, dapat tanggalon. Tangkaso Takong na. maka, Iyo. ano Oo. pa. Anong legal yan, attorney? May basihan yan, mga Actually, to be honest, first time ko na ma-encounter ining petition para magpahali kita o sa barangay. Pero I'm sure may basehan po ini sa batas. Ang basehan siguro kay ini is that may otoridad or may responsibilidad ang barangay to maintain the peace and order kang barangay na pinagkasakupan niya. So syempre pag may nagpetisyon, pag pinitisyon ka, Nagpirma sa mga ibig sabihin residentes. mapirmaan kadaklan ka mga residentes para pahalion ka, maakto dapat so barangay captain. Iyo po. So, iyan, partner, ang mga So, ang mga rason talaga rasones. kung paribo ka sa Now, barangay, kung ano ka. Arog man ka to, attorney, na nakulugan sa pamilya, like for example, though nakaulay ta naman sa kapitan, na daiman talaga siya nagtaram. Pero kung igwa talaga ning tao na nakapagbuhi ning tataramo, na iningi pigpetisyon sa barangay, nakulugan sa pamilya. Maski daiman, halimbawa. Anong kaso tabi, attorney, and pwede nindang ikasangat? Ang pwede na ikasangat is siguro is slander o kaya libel. Depende kung saan pigtaram. Slander, ibig sabihin nag-uron-uron kita or nag-uron-uron kay mga ibang tao. Iyo po yan, minataram na malicious, maski totoo bako, na directed at a person o kamo po, individual,
At para pakaraot lang. Yun lang po yan. Kung nangyari man via TV, Or social via media. radio, via social media, Inuwan ang libel. igwa pong libel. Libelous na Pag yan. social media, cyber libel po. Opo. Mas mataas po ang imprisonment or ang penalty kang batas dyan. Okay. Pero because of that partner na nakaulay ito si Kapitan, sinabi man ni Kapitan na dahil man No, siya nagtara, dahil man siya. nalinawa naman sa pamilya, mauli ini partner sa indang pamilya, sa iyang Tranquilo agong, na. tranquilo, tataraman si Mister, no dahil man palang talaga Dahil man nangyaring nagtaram si Kapitan. pagsabing pampipitisyon. Kaya ang sabi nga ni Kapitan, kung may mga siring kaan, magdigdis ako. Oo. Yata ka rin malinawan. Believe man nga ni ako kay Kapitan Maurag na si talagang maurag man si Kapitan. May iba ini Attorney Tab ining kahaputan kasi saro sa mga rason kung nabanggit ito ng subuot na isyong ito dahil nga ni duman sa, Sa nangyaring insidente insidente na na- pananaksak partner duman sa barangay Ang Baskara. aki nindayon nakasaksak. Minor Aki de niya edad. tugang ka ito. Oo. Minor de edad bago day pa 18 anyos. Ano ang hapot? Anhapot ninda kasi una iningon niyan sa kustudiya kang MSWD. Now, si pamilya kang nasaksak Attorney Tabi, nagahagad sa indaning areglo. Oh, day naman makaso. Dahil ang mga kaso. So, anong advice mo Tabi Attorney sa inda? Kasi yaon sukahandalan ninda, may uman sindang kwarta. Sa man niya kami makuanin pangtabang. Pero initially, nakapagtaon ng 2,000. Pero, binuhian pa ning tataramo, ning pananakot sa Indo. Attorney Tabi. Ay, siyempre, ano po yan, ang pag-aareglo po sa criminal cases, ay dahil man po yan piga-encourage kang batas. Batas. Pero nangyayari po yan, nag-aareglo. Sa nadangog ko, si 7 anyos so tugang nindo, so aki mo po, Na nakasaksak. na nakasaksak. Ang inod kong advice, dahil ka para amin, siya nakasaksak na pwedeng gamitin sa Indo sa korte na ito. Dahil ka magparataram kung ano sa pangyayari, pabayaan niyo na lang po so aki o kung sisema na niya duman para mag-prove na siya mananggad so nakasaksak. Tangon yan kaya baka matabangan niyo pa so mga nagareklamo sa Indo. Sa Oro na naman. Kumbaga, it can use against you. Iyo Diba? po, They can use oo. it against your son. Oo. Sa urunan areglo naman yan kaya, ang pag-aareglo kay yan, gari man sunayin kontrata, kay puhan parehong partidaryos mag-agree o magkasaro So, ang pwedeng, isip. pwedeng sa barangayan, sa Pwede kapitan, pong tubang sa kapitan. barangay, pwedeng sa mapirma po sindang affidavit of Or sa resistance police na station. pigasabi na iyan. Ang advice ko lang po sa Indo, sa much as possible, kung maareglo man sana po kamo, itry nyo na pong gibuhon as soon as Sa possible. lalong madaling panahon. Habang nasa piskalya pa lang, para mas madali ma-drop so kaso. Actually, day pa man Dahil pa man nag-file ng nagreklamo. Wala pang reklamong nangyari. So, pinakamarikan, mag-Koreana ka mo sa barangay ngo. Nata day pa man reklamo. Iyo po, mas maray po yan. Mag-urunan po kamo. Willing ba ka mo makipag-areglo? Anong desisyon kan pamilya? Hindi ko alam kay papa niya. Willing ba na makipag-areglo or gusto Ipapreso. ipapreso or isurrender na lang si Aki Nindo kung Si ano man tugang mo. talaga ang base sa interview mi kasi sa papa niya kung ano nga ang dapat sa Aki Para ano man ang ano niya. para ano? Para safe man siya. Safe man siya. So kung ano kang batas, kung ano talaga ang sabihin kang otoridad, dumanman ka mo. Oh. Okay? Okay, so okay lang pala sa inyo din, na muna ka mo kung wala man talaga nin kwarta, na pang-areglo, di ba, Attorney Tabi? Basta ang pinaka-advice ni Attorney, day na muna ka mo magparataram. Oo, day na ka mo magparataram, pwede pang may gamit Tabi. Pwedeng gamitin sa Indo. O Laban sa kontra sa Indo. O sabi, piga-amin Indo na kayang may kasalan. So, Pero aki, ang nag-aamin. advice ni attorney, kung talagang day man abo na nindo mag-abot sa maisangat pasukaso, na willing man so biktima, mag-ururo na ka mo tulos. Oo, nakapag-urulay na ba Ipo ka mo ang sa pinakamaray barangay? dyan. Dai pa. Pero gusto man nindo mag-urulay ka mo sa barangay? Kung makiano sinda iyo, makipag-urong kami sa sinda mas nagtaram na willing sindang makipag-areglo. Ayo. Willing makipag-areglo. Iyan na areglo ngayon. Baka man siguro sa pinansyal na bagay sa naman. Baka gusto man talaga na Mag-ururod. makaulay man ka mo. Magdumang kay kapitan. Lalo na ta si kapitan pala, day man nagchismis. Oo, dahil man nagchismisikap. So pag uli nindo atyan, makaulay mo si mister mo. Oo, dahil man pala nga Mr. Tabi nagsabi si Kapitan, may dugang ka mong kahapotan kay attorney. Habang yaon pa si attorney, susayindong mga gustong maaraman ng solusyon in terms of legal, sige na, iapot na si attorney. Igwa pa? Wala naman Ah, po. wala. Aha. Okay. So malinaw na sa saindo, ang pinaka-importante, ang sabi ni attorney, dai magparaamin mo na.
Di magpratarang. Dahil mo na magparatarang. Okay? Ayo? Okay. Pasalamatan ta si attorney. Attorney Ate Butch, Councilor, may Councilor. session pa pati ini. May session, Attorney 12:30. Councilor, salamat na maray. Salamat man po, Mr. Siram, Remy, sana magkaayos na kamo kang itong Pamilya kayo. pamilya kay itong ano nindo. Ara mo po, the city anyo so aki, maray pa ang puturo kay yan. Tabangan ta. Bad masayang. Bad masayang. Kung di po siya karasuhan, baka makulong siya 11 taon. Maluwas siya, gurang na. Masayang po sa buhay niya, sa potensyal. Sa gabos po nagadangog, Diyos mabalos po sa indo. At good afternoon. Ayan, maraming salamat Attorney Butch. Anyway, kung ang sabi mi nga ni digdi sa programang ini, kung kamo nangangaipuhan ning tabang legal, ma-assistance siya man giraray kami. Tatabangan ta partner. Okay, partner. At nanganing mas ining sa tuyang pagpuon ning tabang partner hanggang sa sinda magianan partner yaon ang programang tabang Tama. mismo yaon ang ako Bicol Party List. Alright.